Phung aisiri kirima singcha khe Mungia kami thanani bising khopjaknai Athromura Koloi amchaio kirima singcha khe lahar patimung patikha. Lahar patimungo khorok chiba chwla bwrwi khobwi markhe sak dukhu mankha. Khorok chibani bisingo khorok bwrwi markhe sak dukhu mannairokno kaham sak nairwmungni bagwi Agartalani GBP sakam nogo refer khlai rohorjakmani. Borokno sak baithang thangwi GBP sakam nogo thangwi naiwi kha. Kwrak salo Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma tei sak hamyarokno naiwi borokni kaham treatment ni bagwi sakam nokni barja tongnai doctor khobwi borokni nok nukhungni borokrok bai malaikha Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Patimung rwgwi GBP hospital o thangwi naiwi tamo kok saka Montri Bikash Debbarma, nai naidi chini mangpili. Tei bo jaga wngkha. Thik ase, bhorti khlai. Bhorti nangliya, bono khlai. Tak thangna bono ba. Bono bara. Nong tongma jaga tongo. Thik ase, tongma jaga kwrwi kha, bo jaga 10 rok tongo. Bujikha? Bithi rok painani tongno rang. Boroni kisa masa pocket o tongo. Ha, report nango, report paikhe dikha. আচ্ছা, excuse me. Normal আছে, sonography কিন্তু নরমাল আছে। নরমাল আছে। হ, হ, হ। আর সিটি স্ক্যানটা আমরা দেখা নেই, যদি সিটি স্ক্যান খারাপ থাকে, তাহলে তো আমরা অ্যাডমিসেবল হইলে আমরা 100 বার অ্যাডমিশন করাবো। অনেক সময় কি হয়, এমনি তো যদি রিপোর্টগুলো ভালো থাকে, যে সোনোগ্রাফি করছে না, সোনোগ্রাফি কিন্তু কিছু পাইছে না। সিটি স্ক্যানে অ্যাপারেন্টলি নরমালি দেখছি, রিপোর্টটা আসুক, এটা দেখে আমরা ফাইনাল করে পাই। ওকে, welcome. Sir, oi, oi, ayang ukulok thangbai di. Tontu, ukulok, ukulok, yang ukulok thangbai di. Sir, yang na. Belai khairokma sisa. Tini belai uansugwi maya jat kaisa ani Bidhan Sabha no bisingo no mo Koloi bosti. Borok belai wngno tini Mungia kamio bazar tongmani. Lamao tini bazar barndi lamao phaimani lamao Koloi bostini bororok tini belai no kirima singcha khai gari accident wngkha. Moni bisingo prai 7 hoite 8 jon injure wngmaikha, kaham injure wngmaikha borokni. O jagani Mungia kamini borokno refer khai rohorkha o jaga GB hospital. Ang khnakha, hai phano ani Bidhan Sabha tongmani bisingo ang phaimaliya. Tabuk ani Bidhan Sabha paimani bisingo ang borok bai malai phaikha, borok bai kok salai phaikha. Tei borokni ja bithi barai nangmani ang jotono chubanai. Ishwar borokno tini kaham kwrwngkhai tobo banchikha. Ishwar borokno khairokma bai tini phano wngliya. Kisa misa sago dukhu mankha. Baksa serious condition tongo. Borokno ang doctor bai kok sakha. Ang Ishwarni thani prarthana khainai, dotino jara accident wngwi phainai rok dotino kaham kwrwngwi bachathung, dotino kaham kwrwngwi bachaui nogo kiphil thangmanthung hwnwi ang Ishwarni thani prarthana khaio. Tei Ishwar tei mwtwi hai ta khaisithung, karon uroni jara Biraikangni bororok tei Tripura bostini bororok, Koloi parani bororok belai bisingo mo last border ani Bidhan Sabhani bisingo last border, prai ekdom yang Ambassa border, yang Ganganagar border bai uroni bororok tini sago dukhu mangnai phaikha, phaimani phaikha. Takhuk kha kisisa dukhu mankha, bwskango dukhu mankha, hai phano bono tabuk doctor rok bono dressing tesing khai sili tili rwui bono rwgwi rwkha. Sir, khorok bwswk injured wngkha, tabuk serious tabuk? Serious motamuti 8 jona. 8 jona ni bisingo khoroksa no yakarwi kha, tei sat jona tongo tabuk. Sat jona pura ekdom serious wngjak, mo ang nai tongo. Sir, bongni arthik sahajyo rang puisa ang bahai borokni nangmani ang nai khainai, ang personal bai bongno chubanai, karon ani Bidhan Sabha ni bororok besirbak bigra bororokno, kwrwi bororokno borok ang nainai borokno. Tam malkhung bai borok tini phaimani Commander Jeep Max tongmani, karon norok joto sangbadik rok nukkhuna o je ja jaga Koloi bosti hwnwi kaisa tongo mo, agi 35 bosoro kuno lama hwnwi kwrwi borok, twisa twi himbo borok. Jokhon chini sorkar phaimani pore ang jokhon Mungia kamini BAC ni vice chairman wngphuru, ang uro DM bai salai yakui, uro lamani kaisa bebosta khairikha. Ang niji bebosta khairikha. Tabuk uro bongni Koloi para thanani bagwi kaisa it solingni khai tongo. Ang mo World Bank o dakha mo, World Bank ni jokhon o chini forest land ni jokhon bo manai, aphuru wngkha se joto o lama kaham wnglai. Sir, obo ki patimungo dusi sabono romnani? 35 bosor chini bororok 35 bosor Bamfront sorkar sason khaikha, chini borokni sorkar hwn, borok kwrwi borokni sorkar hwno. Lama bolte kwrwi mane kwrwi. O borok je borok twisa botok himbo twisa botok age. Koloi bostini phainani borok sapung nango sapung. Chini sorkar phaima pore 2018 ni pore ang o lamano khairikha. Age lama kwrwi, kuno bebosta kwrwi. Hai phano tabuk borok gari motamuti choli mano, bwswk kaham khe choli maya kho. Chwng o lamano kaham khe khairinai. Belai hambai. Mokol mokol goja, bisma bo guti goja. Abo se ta khonta. Di boro sok mani 11ta o. Bono pon jikhai ko. Ta ka to masa ka? Tei masa bisingo wngkha. O dressing khayo. Bokhorok. Kok seman bo. Mokol phiyok maya. Bin mung khai tamo? Jiten. Bongno yang kodo khaitong, dressing kodo khaitong. হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। তিনের নামটা জানি কি? জিতেন দেববর্মা। না, মনোজ কুমারের কথা বলছেন না? না, মনোজ কুমার ড্রাইভার। মনোজ কুমার দেববর্মা। মনোজ আছে। মনোজ কথা বলছে। ওই প্যানেলটা কি স্যার? আপনি কার কথা বলছেন যে বেডে? তারা তো, তারা তো। আচ্ছা, এখান থেকে আটজন না কতজন আছে না? হ্যাঁ, থাকে, যখন থাকবো আমরা দিয়ে দেবো। বেড থাকলে 100 বার দিয়ে দেবো। যেটা আছে আপনার না, এখন ব্যবস্থা করুন, বেড থাকুক, নাহলে মাটির মধ্যে হলে ব্যবস্থা করুন। আমরা সব করে দেবো। এটা আগে এখান থেকে কমপ্লিট হয়ে যায়, কাজকর্ম যা যা বাকি আছে। আইসি অনেক দিন হয়েছে, অনেক সময় হয়ে গেছে। সব দেখতেছো তো, রিপোর্ট হইতেছে, সব কিছু। ঠিক আছে, ঠিক আছে। এটা আমরা করে দেবো। আমি ভাবছিলাম এটা কথা বলতে। না, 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 মনোজ তো ড্রাইভার। হ্যাঁ, হ্যাঁ, ঠিক আছে, ঠিক আছে। এটাও সেম, তারাও একই। হ্যাঁ। আপনি কথা বলে রাখেন, আমি গাড়ি ঠিক আছে, ঠিক আছে। Tei bo jaga wngkha. Thik ase, borti khe. Borti nangliya, bono khai. Tak thangna bono ba. Borok bara. Tong, tongna jaga tongo. Thik ase, tongna jaga kwrwi kha, bo jaga 10 rok tongo. Thik ase? Bikiro painani tongna rok. Boroni kisa masa pocket o tongo. হ্যাঁ, রিপোর্ট লাগবো, রিপোর্টটাকে দেখা। আচ্ছা, excuse me. Normal আছে, সোনোগ্রাফি কিন্তু নরমাল আছে। নরমাল। হ্যাঁ, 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 হ্যাঁ। আর সিটি স্ক্যানটা আমরা দেখা নেই, যদি সিটি স্ক্যান খারাপ থাকে, তাহলে তো আমরা অ্যাডমিসেবল হইলে আমরা 100 বার অ্যাডমিশন করাবো। অনেক সময় কি হয়, এমনি ধর যদি রিপোর্টগুলো ভালো থাকে, যে সোনোগ্রাফি করছে না, সোনোগ্রাফি কিন্তু কিছু পাইছে না। সিটি স্ক্যানে অ্যাপারেন্টলি নরমালি দেখছি, রিপোর্টটা আসুক, এটা দেখে আমরা ফাইনাল করে কয়ে দেবো। ওকে, welcome. Oi, omo la, yang kulo samai, tontu. Kulo yang kulo. Belai khairokma sisa, tini belai uansugwi maya jat kaisa ani Bidhan Sabha ni bisingo no mo Koloi bosti. Borok belai tini Mongia kamio bazar tongmani. Lamao tini bazar barndi lamao phaimani lamao Koloi bostini borok rok tini belai no kirima singcha khai gari accident wngkha. Boni bisingo prai sat hoite asto jon injure wngmaikha, kaham injure wngmaikha borokni. O jagani Mongia kamini borokno refer khai rohorkha o jaga GB hospital. Ang khnakha, hai phano ani Bidhan Sabha tongmani bisingo ang phaimaliya. Tabuk ani Bidhan Sabha paimani bisingo ang borok bai malai phaikha, borok bai kok salai phaikha. Tei borokni ja bithi bwrai nangmani ang jotono chubanai. Ishwar borokno tini kaham kwrwngkhai tobo banchikha. Ishwar borokno khairokma bai tini phano wngliya. Kisa misa sago dukhu mankha. Baksa serious condition tongo. Borokno ang doctor bai kok sakha. Ang Ishwarni thani prarthana khainai. Dotino jara accident wngwi phainai rok dotino kaham kwrwngwi bachathung. Dotino kaham kwrwngwi bachaui nogo kiphil thangmanthung hwnwi ang Ishwarni thani prarthana khaio. Tei Ishwar tei mwtwi hai ta khaisithung, karon puroni jara Biraikangni bororok tei Tripura bostini bororok, Koloi parani bororok belai bisingo mo last border ani Bidhan Sabhani bisingo last border, prai ekdom yang Ambassa border, yang Ganganagar border bai puroni bororok tini sago dukmungni phaikha. phaimani hwnkhe takhuk kha kisisa dukhu mankha, bwskango dukhu mankha, hai phano bono tabuk doctor rok bono dressing tesing khaiwi simi tili rwui bono wngwi rwkha. Sir, khorok bwswk injured wngkha, tabuk serious tabuk? Serious motamuti asto jona. Asto jona ni bisingo khoroksa no yakarwi kha, tei sat jona tongo tabuk. Sat jona pura ekdom serious wngjak, mo ang nai tongo. Sir, bongni arthik sahajyo rang puisa ang bahai borokni nangmani ang nai khainai, ang personal bai bongno chubanai, karon ani Bidhan Sabha ni borok rok beshirbak bigra borok rokno, kwrwi borok rokno borok ang nainai borokni. Tam malkhung bai borok tini phaimani Commander Jeep Max tongmani, karon norok joto sangbadik rok nukkhuna o je ja jaga Koloi bosti hwnwi kaisa tongo mo, agi 35 bosoro kuno lama hwnwi kwrwi borok, twisa twi himbo borok. Jokhon chini sorkar phaimani pore ang jokhon Mongia kamini BAC ni vice chairman wngphuru, ang oro DM bai salai yakui, oro lamani kaisa bebosta khairikha. Ang niji bebosta khairikha. Tabuk oro bongni Koloi para thanani bagwi kaisa it solingni khai tongo. Ang mo World Bank o dakha mo, World Bank ni jokhon o chini forest land ni jokhon manai, aphuru wngkha se joto o lama kaham wngnai. Sir, obo ki patimungo dusi sabono romnani? 35 bosor chini bororok, 35 bosor Bamfront sorkar sason khaikha, chini borokni sorkar hwn, borok kwrwi borokni sorkar hwno. Lama bolte kwrwi mane kwrwi. O bororok je borok twisa botok himbo twisa botok agi. Koloi bostini phainani borok sapung nango sapung. Chini sorkar phaimani pore 2018 ni pore ang o lamano khairikha. Agi lama kwrwi, kuno bebosta kwrwi. Hai phano tabuk borok gari motamuti choli mano, bwswk kaham khe choli maya kho. Chwng o lamano kaham khe khairinai. Belai hambai. Obo college o iko porikha pai ko bini. Ang khe kaiya to, ang ba Kundumura ni sida. Koloi bostu kwrwi ang doktor tongma. Oro kisa hacham bo joto channel borok bo nokhorni ta khai tongma. Omo sir borok phaimani khe karon khe SDM o boni adar no bini gari ni nokhorni o hacham no hacham tongma muskil bini kharap. Tei bohok jakha. Kakhamo. Nwng khai thanglo rok mali rok. Bini bwsajwk no abo tolar bajanai. Bo twi sanai, je sanai. Saline kaisa bai kisa twi khankha, bo pore tabuk saline rwkha. Tei jibono bono mudi ta hwnwi. O hachal kuchuk gari si kana si phaba ta bo. Tei masa 15 jona 20 jona rok tei mannai bo. O khari pa kasa kasa kok si bangla khamo ta bo. Tini, tini hwnkhe tini biyal bo tangko mai kisa song lai hwnwi mai ko sa tang na. Gari song lai hwnwi. Gari single si o mudi hai hachal mo. Kasa na tubui tong bo na yang. Kolai bosti o je hachal.